Bang, ciri-ciri lubang belut babon itu seperti apa ya? Nah, kalian bisa simak video ini ya. Ini adalah ciri-ciri lubang belut yang lumayan besar. Lubang belut yang seperti ini biasanya dihuni oleh belut yang ukurannya lumayan. Nah, kita colok-colok kayak gini ya, supaya untuk mempermudah kita memancingnya. Ini 100% dimakan guys. Oh ya, untuk umpannya saya menggunakan cacing. Nah, kalau untuk pancingnya saya menggunakan pancing buatan sendiri, yaitu pancing terbuat dari jarum pentul guys. Oke guys, mari kita yuk. Mari kita coba di lubang ini. Nah, lihat guys, airnya itu naik turun. Kalau naik turun kayak gini, ini jaminan dimakan guys. Nah, ini dimakan guys. Wow, pokoknya mantap banget ya. Oke, singkat cerita langsung saya tarik. Set, yes, ini kena. Kira-kira tarikannya seperti apa ya? Ternyata tarikannya